Tatou Tapua'i I le tua. Ia e whafuaroa lo walofa I e uailoa oe. Malaua mi o tonu I e wa whamaoni o lato loto. Tatou te talo. Na mātou whaalongolo I le tala I a Yesu. Tā pena mai loa lo mātou tangata mativa I fia maua o lo wanganga. Le nei wa mātou o na whātua tuai lo mātou tamā. Mātou te wala au I le nganga Paia o la ua fio I lana papatisonga. Le vai, ma le afi. Malana whaunga I a te I mātou. E wha atoa I ai o mātou nei tangata. Le atua lo mātou tamā Paia. Le ringi wholo wanganga Paia. I le ka le sia wao I le nei tula. I le suafa o Yesu Keriso. Amene. Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga.
Whātua tuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, ngangana wha Peritania. Ua o whātua tua I le atua le tamā, o le eona le malosi umalava, o le na whaia le langi ma le lalo langi. Ua o whātua tua fo I a Yesu Keriso o lo na alo e tō tasi o lo Tatou alii. O le na whānau e le anganga Paia, na whānau mai I a Maria le taupō. O le na puapua ngā tia I le pule a Pontio Pilato. Sa whasa tauroina, sa maliu, sa tanumia, no o ifo I se oli, o le aso tolu na toi tū mai aina ye woti. Na whioa I le langi, o lo wanofo o ia I le tū tā matau o le atua le tamā. O le eona le malosi umalava. O le atoe a whio mai o ia e whamasino I e ola a toa mai e woti. Wa o whatua tua I le anganga Paia. Wa o whatua tua I le ekale sia Paia e au whiainu uma. I le mare mafutanga le au Paia. Mare wha mangaloina o angsala. Mare toi o la mai o le tino o le tangata. I le mare ola e wha vavau. Amene. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous word declared through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your will, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo, o oe o le tua o le amatanga ma le ngataanga, na e whaia le tangata mai le ele ele, wa e manawa le ola I le tino. Ma ua e nau wai lava I le ola whai taulanga atu I a te oe. Wa oso mai le la o le tae au fou. O Tapua'i o pati patia lo suafa mamalu. Ele lei I le atua. E wha wavau o lona alofa. Mātou te wha manu iau ngā rue ngā alofa le tuai. A wāre taulang silina e Sauniga mo I mātou. Le tamai mā moi pele mai a te oe o Yesu Keriso. Wai folo no uile nei tu aso. I le Ifoga e mamalu ma Paia e tonu le I lau silafanga. E mamori atuai le nganga wha manu I la wafio. Whaafafonga le atua I le tatalo a le tangata whaatuatua. Ua tatala le tunga mau sa malolo ai le tangata.
ono Yesu Keriso. O lo walo whawina i le nganga pa ia o la awa fio. E moni le tuae. E peo fungala au le matango fio lo mato ne yola. Ai toi mamai. Wa mai au ne ta pena lo mato nei whaoratanga. Vi ia lava oe wha lava. A tō mai le ua mai le langi. Mawai e mātou o le vai einu o le ola e whaavavau i lawa fio. Moni, e mātou tū ma pēle vai tawhi. Ona ua le ai o se ua mai a te oe. A mātou te tū mau pē lava i le wha tua i lawa fio. E whawhitaia pē lava ono lawa fio lo esi le fia. Lo mātou o langa i le nei la lo langi. Le tua lo mātou ta mapa ia. Whawhitai i melelei umalawa wa e whaia mo i mātou. Whawhitai wa e alofangia mai o i mātou i puapua ngā mawhaingta. Le nei le tua le so. O le vi inga e tatau lea i lawa fio. Mātou o le whanau o le foto le anga mase. E tasi lava lo mātou walatu i a te oe. O le ala mātou te māngalo ai maulai o Yesu Keriso lea. Ai whetai ia i pēa i mātou ma tofta whonga ma whao se songa. O taimi e marolosi i mātou. O taimi fo'i ua vai vai. Ua vea lea ma whaatala lea i lea vātu i a te oe. Mātou te langa fo'i o maaro iai o le iutia i o mātou nei lima. E au noa ma le tō whasa ili i ate i mātou i le loloto. Ona ua whai lava lo mātou manao. Lea tua lo mātou ta māpa ia. O puapua ngā nei o lo mawhati ai i mātou. E afua mai i te tonu i o mātou lava tangata. Le nei i fonga le tua. Whamole whaamangalo mai i ate i mātou. Mātou te tari tonu. I le toto Yesu Keriso wa whaama mai nai o mātou nei nganga. Wawe e se ai o pala o le angsala. Sa vea mwha lave i ate i mātou. Evi ia lava oe e whaama lava. Mātou te whato ese i lawa fio. Wanga masa se o mātou whai. O upu le tua o mātou o na tau tala iai. Mātou te iloa e o ti ai o lo wanganga. Ai mātou te whaia lava. Ono lo mātou mālosi whaare tangata. Ai te talo i lawa fio. Alofa wha mangalo mai i a te i mātou. Le tualo mātou ta māpa ia. O le vala au atua le lalo langi i a te oe. A wā e pa ia. E oulo malo e wha lava. E mamanu foi oe le tolu tas pa ia. Wha mole i e wha uina Samoa i lo wanganga pa ia. I le nei lava i tula. Fesoa ni atu la mo fio lo la tu tam fai. Po fe lava o iai le tu le tua lo matu tama. O le na o lau filifilinga. Ia maua e Samoa le file mo mai a te oe. Fatasi atu lo wanganga pa ia i afia me. Fape na fo i tu le epa. Ina ia maua i la ua le fe alofani. Ma fe alofani atu ai i mātou lau whanau. Le tualo mātou ta māpa ia. Wha Manuia i whaipule o vaenga i lua wa tofia. Ia iai o lau wha manuianga. Si i tia i la tau. I le maunga mawalulungo la wa fio. Wha uinai e la wa fio i la tau. I le awa e te tawai. Alofangia o ao wharupenga ma wharetua. Le tau asuina o le puvai o le ola.
I so te whatawhai taulanga. A ware whainwina o lau lafu ma moe. Alofagia lo lātou ngā luenga. Whapena foi le vasenga o ao. Whare tua. A wano lātou ngā lulua I le ao a tō maripo. Le tāpena ina o le Sauniga mo la Mofio. I lo lātou whautua ina o whaife au. Ina ia so longa le leima lava tāpena o lau upe fola. E whawhanga ina ai o lau whanau. E whawhetai ai I la Mofio I lo lātou a mi o tōne. E ui mai I a te oi. Whainga tā fo I ro lātou ngā luenga. I taimi umalava le tua. Peona e vala awina. Mai e whao ngā ina I ai o si o lātou wola vai vai. Le tua lo mātou ta māpa ia. Whamanuia sa motu to atas. Tutuila ma manua. Nenei atu nu olo mātou au mawai o Amerika. New Sila Australia. Male lalo langi a toa I la wafio. Lingi la wafio whamanuianga I ate I latou. Ina ia maua I latou. Le soifua ma le ola maloloina mai ate oe. Tai mātou. I le vai tafe le mua le lofa ma le anga le leio la wafio. Whamanuia foi lau e ka le sia. Se whafonga o le tai a fou. Mo le na o Amerika. Ma le lalo langi a toa. I le latou ngā ruenga le tualo mātou tamā. I le tala ino lo whinangalo. Iai la wafio I te I latou. Wha upenga I oe I latou le li ie. Ia latou whewa I mala wafio. I le mafutanga mawhana o le ngang Paia. Le tualo mātou tamā Paia. Alofagia le lalo langi atoa. A o iai o Samoa I le nei tuaso peona e si le fia. A fio la wafio I le no foa o le whaamisina. Whaapale la wafio le whainga malowa e whirwhilia. Vi I ai la wafio. Le tualo mātou tamāpa ia. O niso le nei a kāle sia lo iai I lātou I whale mai. Mai mapua pua ngā e whalavila vei o lātou tino. O te tatalo I le mana o la wafio. E whapena fo I le lalo langi atoa I so se mauta ngasi. Alofagia I lo wanga le lei. Whamanuia I lātou o alolofa mai. Whamanuia I lātou o whai mātou mo lātou whili. Neli ie alofagia I mātou. Vailua te tusa I la wafio. O le manuia mai a te oe. O le ala mātou nei te talo. Atua I ma mātou te talo. I te tonu mai a te I mātou I lotu. Alofagia pe o lau masani. I le suafa o Yesu Keriso. Lo mātou ali I mare whaola. Mātou te ole mavala au atuai. Amene. Tatou vivi atu I le atua I le pese o Sauniga.
Whaitawina o a whionga Paia le Atua, ngana wha Peritania, whale tua soli ulale sua. Whaitawina o a whionga Paia a le Atua. Our Bible reading for today will come to us in the New Revised Standard Version with the book of Job, chapter 14, verses 1 to 17. The book of Job, chapter 14, verses 1 to 17. Let us hear the word of God. A mortal born of woman, few of days and full of trouble, comes up like a flower and withers, flees like a shadow and does not last. Do you fix your eyes on such a one? Do you bring me into judgment with you? Who can bring a clean thing out of an unclean? No one can, since their days are determined, and the days of their months is known to you, and you have appointed the bounds that they cannot pass. Look away from them and desist, that they may enjoy, like laborers, their days. For there is hope for a tree, if it is cut down, that it will sprout again, and that its shoots will not cease. Though its roots grow old in the earth, and its stump dies in the ground, yet at the scent of waters it will bud, and put forth branches like a young plant. But mortals die and are laid low. Humans expire, and where are they? As waters fail from a lake, and a river wastes away and dries up, so mortals lie down and do not rise again, until the heavens are no more. They will not awake or be roused out of their sleep, or that you would hide me in Sheol, that you would conceal me until your wrath is past, that you would appoint me a set time and remember me. If mortals die, will they live again? All the days of my service I would wait until my release should come. You would call, and I would answer you. You would long for the work of your hands. For then you would not number my steps. You would not keep watch over my sin. My transgression would be sealed up in a bag, and you would cover over my iniquity. Mai le whenga inga tuai, i opuro na matao po isa fulu marwha. Te whaitawina le whai upu mua, whangata mai le sifu marwhitu. Tu se yopu le matao po isa fulu marwha, o te whaitawina mai le whai upu mua, e whangata mai i le sifu marwhitu. Whafunga Maia, i le whaitawina o la whionga Paia le tua. O le tangata na whanau mai le whine, ua saa o na aso, ua tumo whai o ia i le Atua tu vale. E tupu ae o ia e pei o le whonga. Ai sala e seina, e mawai atu whai o ia e pei o le ata, maua le tu mau. Se tangata whapena ea, e sila ia i o whonga. Ma e au mai ea te au e whaamsino ina whaatasi ma oi. Po ai ea e au mai se me mama na i le mea ele elea. Ele ai se tasi. Whauta. Ua tūpo ina o na aso. O lo ia te oi ele whaitau o masina. Ua e tu ina lona tua oi ele sopo ia e ia. O lea, ia e sila ese ai ia te ia. Ia mapu ai o ia. Se ia wha atoina e ia lo naso, e pei o le uanga lue i le taui. A wā, a tā le la au, e wha moe e toe tupu. E le au noa fo'i ma ona tā tupu. E ui lava ina ua leva o na a i le ele. Ma ua mate lona ta fu'e i le ele. A e toe tupu ae, i le susu o le vai. Ma tupu, ona la e pei o la au tupu.
Au le tangata yoti o ia matatia. E tō fo i le manawa le tangata. Ona I whea lea o ia. E pēle sua vai na I le vai. E mata fo I le vai tafe ma ua mātu tū. E ta oto fo I le tangata. Ai le toi tūlai. Se I mawai le langi. La tau te le ala. E le whangua fo I la tau. I lo la tau moe. E fia nā tia au e oe. I le tuunga mauma ia e whaalilo I nā. Se ia mawai atu lo to asa. Ia e ato whaina mai se aso mo wau. Ma ia e mana tua mai au. A whai e oti le tangata. E toi ola mai ea o ia. O te whātari I aso taua. Ua tō fia iau. Se ia o ina ua suia o au. I le wala au mai. O tali atu ia te oe. Ia e wha maa ngalo. Ma e whina ngalo alofa I ngalo wenga. Au. A wā ua whai taulia nei o tausanga. Le ua lama ea ua angsala. Ua wha mau whailonga ina alo soli tu la fono I le tanga. Mai wha popoina wha tasi. La ua miotonu. Wha Manuia mai o le tua. I le whai tauina o ana awhionga Paia. Tu mau pe lava o lona vi inga e wha babau lava. Amene. O le launga I le suafa manu malo o le tua le tama. Le tua le alo. Le tua le ngang sa. O le matua o le launga. E wha solo pea ina malosi. Le olanga. Le tusi sa whaita wina. Iopu na mata opes fulu marfa. Wa whiriwhiria mai ai le whai upu e se fulu marfa. E wha tonu whalau wai o le tātou sāwalinga I le ni olanga e whapea. A whai e oti le tangata. E toi ola mai ea o ia. E luani me tāua lava o lo tala noa ia iopu le nei mata upu. Na wheseli iopu. Pe ma whai e le uoti ona toi ola mai. Au ne a whai I le unga o le tangata. I le malea. O lona nofo vava ai I lona ola ma le whengainga ma le atua. Pe au lia le wha moe moe. Pe tau lau o nei manatu. Nofo lo iopu ma whai o le tala e whapea. Uanga ngana mafatia. Ua lutia fo'i ona manatu. Ua sai tia I le mori mawina o le puu o le ola I le nei olanga. E fia le whanau mai o le tangata I le manawa o le tina. Ai whaanoa noa I le oti. A o pepe le ola. Sa manawa I le o kesene, ma ai I mea ai mai le tau singa alofa o le tina. Ua tu ese ina le tina malana pepe. Ola mai. Ua mau ai le fia o le mausali o se mafutanga. Nā matango fie. A whai mai opu. Pei o le fungala au, le ola e mātala lo na matango fie. A e toi sola, le nā matango fie pe ama mai atu. Ua pei o ni taimi uti e matango fie ai, lo tātou wa ai I le fungala au. A e lama lava le oti. I lo tātou nei ola. Tātou te sava vali mamala. Ai olo whātasi mai pēa le tua I le taimi o le sāwalinga. Toi manatu fo I le o iopu. E pei o le ua, mai I lunga o maunga, le pongi sā o le ata mai. O le vela sia I le la. E toi miti sia e se ai, mama tafi e se ai. E pei o nei manatu uma o whaelo mai e opu ia te tātou. E moni lava e lafo ia lo tātou wata I le ele. Ai toi maufo.
E pei ona tātou wola I lunga o le whunga ele ele. E le o so tātou nu utu maure nei. O le langi lo tātou nu mone. E pei fo I ona tūsia I saia whaimai ua whātu sa tusa I tangata. Mutia mafungala au e mamai atu. O le whailonga le nā le ola. A le upo le atua e tū mau pe lava e whaavavau lava. Le matango fio lo tātou o langa e pei o le fungala au. O ai se a le fia. O ai se a le oli le matango fio le o langa. Whamai opu. No iai lava I nei puapo ngā mawhaingta. A ua au tangi atu lava I le atua I lau nei te talo. Wa o mana tu natu. Pe tau lia e alo nei ola. Iana fuafuanga. Pe tonu e a maoni o le nei manatu. Ona langona. Wa tuina atu I le atua. Wa ta tala atu o lona whaatu atua I le atua. Wa ia langona wa lata mai o le oti a te ia. Fe mai I lau pule whafolo I le ola le tua. Wa esi la fia le mamau o lau savali ma le au whai o lau savali I le tu ma le tu. Aisea. Wa ia te oe waso mamasina. Manatu le na iopu le tai au le nei. Fe mai esi la fia o malava I le tua. O le maa nava o le tangata. Malona maa lolo. E moni. Fita ia I opu manei pōpua ngā mawhaingta. Ai nā alofa le tua ia I opu. E le I tau leanga I ne I opu le tua. I le taimi na o ai o nei pōpua ngā mawhaingta. A sa toi wha manatu lava I opu I le tua. E wha pewhea. Tali le tua le whai upe wha pea. Le mata upe whasu malua. I opu le nā whi mai. O na ola I pēlo I opu. Ina umawai ia mea. Wha Manuia ia ia le atua le se lau wha se fulu o tausanga. Ua wha atasi fo I opu mātali. Mātali o nātali. Wa o atu fo I le soifuanga o I opu. I le tupulanga e wha. Le alofa le nā o le atua sa tali ia I opu mauna puaponga. Mawhaingta. E pei o na mawhau I opu e winga I le whanau mai o le tangata. E winga I le fungala au ma le whapaolo mai o le ao le langi. Na ia lango nai o se wha moe e te tau o na tala noa I le tua. E pei o I Tatou. E sola manatu le lei pea o mai o puapu ngā mo whaingta. Le mauta ofi o lo Tatou wha moe. Mai opu. Malolo ane. Tala noa pea o manatu I le tua. Pe moni lava I ai le tau unga le lei o le neola. Se o whonga o le tai au fo. Le ka le sia Paia. O le atua. E tali le atua I le ola. Ua Sauniga e le atua le ola mo I tātou umalava. Manatu fo I toe tepa I ai opu. Ai ua ngalo I se toe ina o I opu. Na whaia e le atua le tangata. Ma toi wa ai opu I le la au na pipi iai o lona wha atua. Ma lona wha moe. La le mena tupu. Toi pa u ese. Ina ua. Toi wheseli lava I ona manatu fu te ifa. Ina ua mai a o na tali le atua. O mawhau whaunga nā mawinga o iopu. Wa tātou sapi ai I nei tula. E au ngā lem e whai malu I tau mo I tātou I le nei o langa. Pei fo ina tā ua I paulo I lana tusi. Mua ia kore nito. Whamai ona mawhau whauleo I opu. E winga I le moe. A moe toi ala mai. I ala mai I le tino. Ai a manatu I opu I le matango fie. I ala mai I lona tino. O I tonu lava le fatu o le wha atua tua. Sa wha malia ina le lotu ato o toa o le tua. Ia iopu o te wha manatu. No o popo ngā mawhaingta. E le I tau leanga ina. E iopu le tua le taimina iai.
o nei puaponga. Au ne aso tatou ai mai le nei tari, i le nei aso. Wa iai o le tauna unga sili mo i tatou le nei o langa. Wa mai au na Sauniga ma ta pena le tua le ala o le whaaratanga. O Yesu Keriso, le tali o le wha moi moi o le nei o langa. Le taunu unga le e le ai se ngā taanga. A e wha vavau lava. Fai mai le lau tusi al salam o e whapea, e le leile tua, e wha vavau o lona alofa. Le maliwa Yesu malona toe tu manu malo. Na mafua na afua fo'i o na tata le tonu. O le satau. O le amatanga le nā o lo ta ua ola le nei o langa. Ta te wha atua tua e fo'i le ngang Paia. I ngā ruenga whaia le atua. I te tonu i lauso i fua ma lau nei ola. A sa vali fo'i le tangata i le lau ele ele. E moni lava ua e nai loa o le asu. Mo whaita wina o na masina. Ai le mai loa le taimi o le atua. I lona ola. Wale ei se oti i le tangata whātua tua. Wale ai o se tasi te tongu o tunga mau. A ua whātasi le atua i le lofa mareanga le lei. Ua whātasi atu i a te ia. A wā o le nei ua ia whaio nei me umalava. Ina ia whātasi o lana whanau i le ola e whātasi i a te ia. O lea lofa le nao le atua mo oe ma. E pei o na iai o le so. Life is stronger yet. Life is stronger yet. Two most important things Job raised in this chapter. He thinks he will die soon, and can a person shall live again? He speaks very sorrow. His thoughts are troubled, and he is bound by witness of shortness of life on this earth. It is happy to be born, but sad to die. The mother and the unborn child are separated, bringing joy to stability of their relationship. The unborn baby born and breathe and live well, just like the flower. Beautiful, shiny, handsome, then later disappear because life dies. Job said, this life he compares to like a flower. Not only that, it's the dew that is covered from the mountain. When it flows, will receive happiness. Perhaps, in many times in this life, we walk away from God because we think we can do it all. But let me tell you, friends, no, we need God with us. It's like a few moments when the flower is beautiful and open. Smell, you can feel the taste, but it vanished away. As Job thought, we are shadows cast upon this earth and no more to be seen. The prophet Isaiah wrote and he said, people are like grass and flowers. We are mortal, but the word of God is eternal and unending. Only in God's eternal word can we find lasting answers to our problems and need. So what is the conclusions for us today? We have a great destiny provided by God through Jesus Christ, his only begotten Son. The result is infinite and eternal. The psalmist said that God is good, that his love is eternal. The death of Christ and the resurrection from the dead. This life is resurrected. The life that Job would call for so many years ago now is revealed. Man also walks on the clean ground and drinks the flowing water forever. There is no death in a person who believes in Christ. What about you? You haven't had no relationship with Christ yet. This is the day that you're going to come forward and say, Christ, I'm a sinner, and I want to make things right with you. Christians, we've been together for so long.
And sometimes our hope, as we look at the plant, is like a leaf that is faded away and it falls to the ground. Yet the wind comes and blows it away. But there's hope. There's hope. When we stand firmly and continue on to work on that hope today and forever, that hope is alive today. I hope this message finds you in good health and a blessing day. And I know some of us are going through hard times in life, but the God who sees, the God who understands, the God's limitless, his love for you is with you now. May God bless you. May God shine his face upon you. May God himself, the God of peace, will sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept to playmates at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and he will do it. May God bless you all. Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga.
Ia, tatou sa mo le ua tatua i mai le fai ungo tatou whainga Lotu o le nei aso. Vi inga o le atua ia ua Maia o na tatou sitia e ala le tāpenanga sa whengei marisunga le li fai au ias Samuelu al popo tua vau matawheo. Au vi inga e lavaia i le atua e le fai titia pe afua i le ala e le tae au le osoa e o le lana te au maia le mawhanwhana e le whonga e le ele mo tatou tangata. I le ngoto ifo le pō mo tatou ta oto ifo i moenga. Ia ona whapea i lava lea na wha solo le anga le lei whasoa o le atua i Lotu soifua ma tatou wola. Au maia fo i tatou umele nei aso. Whai fui on tatou whai Tapua'i inga whaatasi ala i le ala leo ma le kalesia si ufonga o le tai au fau. No matu whapea i le Samoa. Ua maria pule ua whawhitai alofa. Whawhitai i le atua e ala i le soifua tului i ina a o seola whaopopo i lo mātou wola. Tau ia ina ia i le atua o na lava vi inga i au lava o tātou tangata. Manuia tele le nei aso i le aluai o lana upu i so se whatawhaitaulanga wa ua mai ale aso sa i le atu Samoa o New Zealand ma Australia ma le tele o atunu o au mawai o tātou tangata. Ai pe o Amerika mo na territory manisi vaenga o le lalolangi o lo whapea o nanopia i mawai o tātou tangata whawhitai i le atua. Ia, e te tonu fo i anga le leile atua, lau sunga i whaiwhi au, whawhitai mo le tautua o le nei aso, malo Saili, whawhitai le Saili i a fionga le atua, ia e tō matawai ma whangai nai leo la whaaleanganga i le ngata i tonu o le nei kalesia, ia a o so se Samoa o mawhai o na whafonga mai, i le ngata o le aso sa a o aso ta itasi o vai aso, i le tautua la si ufonga o le tai a fau. Ia, o na mātou whapea i lea, anga le leile atua ia Samoa, Samoa na lua, Samoa tutu o tasi, ia ma le whainga malo o tutuila manua. E lo tue nā ma le laina, ia le Sailinga o taitai o Samoa ua whapea o na vesi ai le atu nuu ma tangata Samoa i so se tafo le nei kelope. Ai le ngata fu i lea o le mata atu o le lalolangi. Melea, ia tātou no manu i le atua. Te Maia Manuia, a o Saili ni taitai o tātou malo. Ia whaia mea uma ma le tamai, whaia mea uma ma le poto. I le loto maulalo e tātou te mawai o le melelei. Manuia tele nei vai aso Samoa, i le whaamalu manu mai o le nā vai aso i whi au mga ruenga. Soifua, Maia Manuia. Tātou whai o i le talo. Alofagia le tangata ua whātua ma whaamoe i a te oe. Tai tai e la ua whio le tangata ua taritonu i a te oe. Whateleina aso o le tangata ua tangi atu i a te oe. A wawa e whaia o mea sirisiri umalawa. Ina ia ua e alofa mai i lau whanau. Le tua o le nei tū la. O le atu ua e mātou le tū la o le ngā ruenga. Ai whaua wina le li ia i lo alofa maruanga le le. Ia manuia le vai aso. I le siwa fonga o le tai au fau. I lo alofa maruanga le le Yesue. Amene.